podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, siwmai, a chroeso I benod arall o podcast Rugby Cymru. Dwi'n falch dweud bod fi, Carwyn Evans, nôl gyda chi yn y sedd hyn wythnos ma to, a dwi'n hyd yn oed mwy balch o gael dweud fy mod yn cael cwmni Nick unwaith eto. Nick, mae dy i'r rhenni sy'n gwylio, maen nhw'n gweld eiran y cefndir. Gobeithio ddim eirach chi'n rhywbeth, gobeithio ti'n oce hefyd? Wedi mynd erbyn nhw'n, bwlch yr oerant, horseshoe pass, just allan gollen. Ond fel systyr dros y penwythnos. Odi, mae'n olygfa brydferth iawn. Wyt ti'n cadw'n weddol y tywydd garw? Dwi'n iawn, diolch. Da iawn, da iawn. Reit, mae wedi bod yn hynod o wythnos, wythnos mawr yn Rugby Nghymru ar y cae ac oddi ar y cae, a siwr fod y newyddion mwyaf sydd wedi torri wythnos ma, Nick, yw bod capten Jack Morgan wedi arwyddo cytundeb newydd gyda'r gweilch fel cefnogwr gweilch a Cymru. Y newyddion gorau posib? Yndi. Mae wedi dangos, mae mor dda fel chwaraewr yndi, ond ti'n gallu adeiladu tîm o gwmpas o gyfeithio rhyw fath efo dewi, so mae gen ti'r tîm gyfeithiwr am dipyn wan efo'r ddau. Ond sicr, a dwi'n credu mai dyna beth fydde Mark Jones wedi gobeithio yn camu mewn i'r swydd newi, yw bydde dy chwaraewyr mawr, dy big game players di yn yr wyddor. Fi'n credu bod cael rhywun sydd o profiad Jack Morgan, mae'n chwaraewr ifanc yw e, ond mae'n rhyw fath o senior leader yn mhob carfan mae fan nawr yn yr wyddor. Hefyd yn dangos bod awch gyda chwaraewyr I aros yng Nghymru. Nawr dwi'n siŵr bydde rhywun fel Jack Morgan felly wedi cael ambell I alwad ffôn o Loegr o Ffrainc a felly o hyd yn oed ymhellach I ffwrdd. Ond mae'r ffaith bod wedi penderfynu aros yng Nghymru, fi'n credu yn statement mawr. Yn enwedig felly gyda fe yn y mix I fod yn gapten ar ei wlad. Dwi'n cofio gweld cyfweliad gyda Sam Obeithion ar y BBC, le holwyd os fi oedd e'n tempted eriod symud dramor. Ei ateb oedd, ges I galw a ffôn wrth Toulon, ond o'n i'n gapten ar Gymru, a ni'n teimlo bod e'n iawn bod capten Cymru'n chwarae dramor. Mae fi'n credu mae lot I weid bod Jack nawr falle yn dilyn yr un llwybr hefyd a beth nath Sam Obeithion. Ie, peth yw efo ac y dewi, maen nhw eitha'r ifanc ydyn nhw. Os di cytun efo 2 blynedd, wel, wyr allan yn dyfodol yn eisiau trio rhywbeth gwahanol. Wel, oce, dim problem, ond ar hyn o bryd mae'n aros efo'r gwylch ac aros yn Nghymru a dy hwnna rhywbeth arbennig o'r dda I pwy bynnag ti'n cefnogi os ti'n Cymro. Definite, a dyna'r peth yn dre. Byddwn ni'n meddwl, fel y cefnogwr dy'r gweilch hefyd, mae wedi bod yn dymor eitha stop-start, really, i'r rhanbarth gyda, wrth gwrs, Toby Booth yn gadael y canlyniadau yn mixed, felly hyd yn hyn, tymor mae Mark Jones yn mewn. A nawr Jack Morgan yn yr wyddor, wrth gwrs, hefyd. Sain Helen, prosiect Sain Helen yn mynd yn flan. Mae'n edrych fel bod y rhod yn dechrau troi ar rhanbarth, Nick, a bod ni felly mynd I fod yn gweld gweilch gwahanol y gwell yn 2025. Mae'n gobeithio wir am y tymor nesaf. Ac hefyd y torth ddim yn dda iawn dydd Sadwrn. A rhan o hwnna yw newidiadau, dwi'n meddwl. So, dyn ni angen wan gorffen y tymor a dechrau adeiladu am y dyfodol yn y stadiwm, wel, yn y hen stadiwm, ond yn y stadiwm newydd yn St Helens, a'r gobeithio bydd eitha llwyddiannus yn y dyfodol i'r tîm y gwylch. Ond sicr, a dwi'n gwybod mae'n anodd yn dweud, wedi cwpan her Ewrop, ni'n gweld newidiadau mhob un o'r rhanbarthau. Hefyd lle tîmoedd sy'n dod I gwynebu'n rhanbarthau ni wneud newidiadau. Mae'n anodd iawn cael torf dda wedyn, ond fel ti'n sôn, gorffen y tymor do bang a gobeithio wedyn mynd mewn I tymor nesaf bydd y gweilch felly yn symud I San Helen gyda fanbase mawr yn dod gyda nhw. A
A gobeithio, lle denu cefnogwyr newi, neu hyd yn Cael nhw oed nôl. gwell, Cael hen nhw nôl. gefnogwyr, felly, hen gefnogwyr o ddim yn hollol gytuno gyda'r rhanbarthau felly yn dyn nhôl gan bod rygbi'n cael ei chwarae ar faes hanesyddol Sant Helen. Newyddion felly ddim cystel i Mm. gefnogwyr y Scarlet a Chymru gyda y rhanbarth yn coeddi bod Sam Costello allan am 12 wythnos yn dilyn yr anaf gath yn erbyn Caer Loiw nos Wener. Siomedig iawn dros y maswr ifanc, Nick. O, So, smedig iawn. O, ond yn bendant i fo, a bendant i Scarlett wel, ar ôl y chwe glad, ddim yn ôl, dwi'n meddwl, tan dechrau mis Ebrill. So mae'n chydig bach, mae'n siom mawr i Scarlett. I fo, rydych chi'n dweud rwan, dwi'n mynd i bod allan o'r firing line yn dydi, dros y chwe glad. So di o ddim mor drwg, ond dwi'n deall o lle ti'n dod o. Eitha diddorol, achos fi'n cofio nôl y mis Hydref, o'n i'n dweud, ddim ots dy fi tysa Sam Costello'n colli allan ar garfan Cymru yn y cyfres yr Hydref a bod yn cael hoi fach, achos dwi'n teimlo bod wedi cael gymaint o faich ar ei sgwyddau ers gymaint o amser o'i wlad a'r rhanbarth, ond wedyn, dim fel un o'n i'n gobeithio bod yn cael hoi o'r Na, chwe glad chwaith. na. Mae'r ffaith bod e allan am 12 wythnos yn ergyd iddo fe, i'r rhanbarth yn sicr, a mwy na thebyg, carfan Cymru, achos falle bod e ddim yn chwarae rygbi gorau ar hyn o bryd, bydde enw wedi dal di fod yn y sgwrs dwi'n O, ame bendant. am garfan Cymru, a fe ewn ni mlaen ymhellach yn hwyrach yn y rhaglen i drafod carfan Cymru, ond na, mae'n sicr yn siom iddo fe. A o'n i'n gweld nawr, mae'n bosib, a ni'n recordio hwn ar ddydd Mawrth wythnos yma, a ar hyn o bryd stori hwn, dwi'n wedi clywed sôn mwy na ni, ond bod Iowan Lloyd hefyd, felly wedi anafu, wedi torri asgwrn yn ei law. Nawr, mae'n bosib bod bach o grisis da Scarlett yn y crys 10, os yw hynny yn wir, a bod Iowan Lloyd allan, achos Charlie Titcomb yw'r maswr arall. Mae fe'n amlwg gyda Cwins Gyfyrddin yn yr Super Rugby Cymru ar hyn o bryd. Neu bosib bod ni'n gweld rhywun fel Eddie James neu Blair Murray chwarae'r Crys 10. Felly, dyw popeth ddim yn berffaith lawr am Harcus Scarlett ar hyn o bryd, o bell ffordd. No, no. Wedyn, gan bod ni wedi gorffen yr adran newyddion gyda'r Scarlett, mae'n i ddechrau gan maen nhw'n at chwarae nos Wener yn y cwpan her, a bod yn gwbl onest, perfformiad siomedig, canlyniad gwath, a crysfa iddyn nhw lan yng Nghaerloyw. A oedd e fel cefnogwr y Scarlett, oedd e'n siomedig gweld faint mor wael oedden nhw, enwedig yn yr hanner cyntaf. Dim byd yn erbyn Caerloyw, maen nhw'n dîm da, ond fel nifer o dîmau, o'n nhw wedi gwneud newidiadau ar gyfer y gêm yma. A hwn oedd y tro cynta eleni i fi edrych ar y Scarlett a mynd, mae hwn yn atgoffa fi o tymor diwetha, le blown away yn yr hanner cynta a ddim byd i chwarae am yr ail hanner o ran balchder, a dyna'r sinking feeling ges i hanner amser, oedd bod hwn di mynd gam yn ôl, a bod ni'n really yn edrych up for it. A peth mae'n gêm fel, mae digon o gefnogwyr ar draws y wlad yn galw am gyngred Cymru a Lloegr. Wel, os mae dyma fe mae'r rhanbarthau Cymru'n perfformio erbyn tîmau a Lloegr, dim diolch, dwi'n eisiau dim byd i wneud efo, achos oedd hwn yn perfformiad sal iawn ar Scarlett. O'n i ddim yn meddwl yr un peth. O'n i'n meddwl, oedd ni sôn amdano fod podcast diwetha, o'n i'n meddwl disgwyl cael gêm agos. Oedd o ddim yn gêm agos o gwbl. Perfformiad ddim yn dda iawn o gwbl Scarlett. Ond siwr maen nhw siomedig. So, wrach mae'n just rhaid, wel, mae'n drosodd wan, edrych ymlaen wan am gêm nesaf. Wel, dwi'n credu mai dyna'r oll ti'n gallu gwneud, ynddo fe? A'r peth amdani yw bod petai nhw wedi gallu cael canlyniad
nos Wener, bydde fe'n gwneud gêm dydd Sadwrn yn haws, ond dim fel nad i fod. A'r look sy'n gyda gemau Ewrop yw bod nhw back-to-back, so maen nhw'n gallu rhoi'r perfformiad yna allan o'i meddwl yn syth a canolbwyntio ar y gêm yr un fan penwythnos yma, a gobeithio cael buddigoliaeth fydd yn... Wel, mae'n straight shootout rhwng y ddau i pwy sy'n mynd allan o'r grŵp. Fel chi wedi sôn am y dewisiadau weithiau, dim jyst nhw, dim jyst y sgal at swan, ond o'n di profiad ar y tîm yn y backs yn di profiad o dan, mae pawb o dan 40 dwi'n meddwl. Ie, Sam Costello oedd yr hynna yn 24 oed, ac wrth gwrs, 12 munud barodd e? 14 munud, beth oedd e, sy'n cofio nawr. So, oedd e gallu weld gwahaniaeth pan oedd Gareth Davies dod on. Oedd o, dechrau bach o brofiad a'r siarad efo pawb, efo'r tîm a'r arwain y tîm. A na beth fi'n credu oedd ar goll am rhan fwyaf o'r gêm na, oedd yr arweiniad na, oedd yr hen bennau fe'n reit. Cerdi fyna, a peth yw, fel, dim byd yn erbyn art i fan hyn, mae'n mynd i fod yn fewnwr da iawn, ond mewn gêm fel yna, profiad sydd angen i marshal o'r trwp. A fi'n credu, fi'n gwybod mae hindsight yn beth hyfryd, a ni'n gallu dadlau nawr a newid popeth. Fi'n credu felly, os oedd eisiau dewis tîm o'r ifanc, bydde dechrau dy Gareth Davies yn y hanner cyntaf, a falle ar ôl 50 munud, gweld sio mae'r gêm yn mynd, a wedyn ti'n ymlaen ar mewn o'r ifanc a gweithio dde reit. Cer yn wyllt, free range da ti'n neud beth ti eisiau. Neu oedd o'n dechrau'r Archie wythnos yma rwan, a Gareth ar y banc. Ie, bod y shed yn swnio fel bod yn llawn Scarlett, mae fe'n lle eitha intimidating i chwarae o flaen byddwn ni'n meddwl, enwedig gêm Ewrop fel la, gole nos Wener, tywydd falle ddim yn wych, mae popeth, mae fe... Mae rhywbeth am Kings on fel Rodney Parade, maen nhw'n rhai o hoff meisydd chwarae rygbi, a dim ond achos bod nhw'n mor intimidating, mae rai bod e fel eitha old school mewn rhyw ffordd. Mae rhywbeth eitha smart am hwnna. Ond, oedd hi ddim i fod i'r Scarlett, crysfan y diwedd, a popeth i wneud nawr wrth fynd ymlaen i'r gêm ola yn y grŵp penwythnos nesaf. O'r un tîm, newn ni orffen gyda'r gwerth, achos bydd yn braf gorffen ar nodyn uchel. So, o un perfformiad siomedig i un arall, y dreigiau adre yn erbyn paw. Be maen nhw'n gweud yn cystadlaethau Ewrop, win your home games am a chance da ti, ynddo fe? Wel, yn anffodus, gêm arall, canlyniad siomedig arall i'r dreigiau, colli o 15 i 24 yn erbyn paw. A peth yw, Nick, wrth oswetha, o'n i'n sôn yn dau, oedd hon yn gêm falle byddai'r dreigiau yn ennill, achos o'n i'n siŵr le nhw'n cael y buddigoliaeth nesaf. Wel, a hwnna'n horribly wrong wedyn. Be nes ti o perfformiad fwy o'r canlyniad lle dreigiau, siomedig yn yr tho? Perfformiad sal iawn. Maen nhw just ar hyn y bryd, tîm heb hyder. Weithiau, dwi'n meddwl maen nhw trio chwarae gormod o rygbi, oherwydd y sgiliau dim efo nhw i chwarae ffordd maen nhw trio chwarae. Roedd nhw well yn just oed cicio'r bel mwy, ond just i canolbwyntio ar rhywbeth, ond na, a dyn nhw ddim yn gwella ar y gwbl, dwi'n meddwl yn mynd yn ôl fel yn o'r llynedd. Ond yna'r driennu mewn ffordd, yw bod oedd gymaint o obeith falle Lenny, bydde pethau yn newid, bydde pethau yn gwella dan Dai Flanagan, wrth gwrs nawr dan Tian a Tian dod mewn, ond mae'n teimlo fel bod just o ddrwg i wath, really, a does dim gwellad i bod, ond yn hytrach maen nhw wedi mynd nôl i fod yn wath, a mae'n amlwg bod eu hyder nhw yn shattered, a bod nhw really ddim yn gwybod ble maen nhw'n mynd. A'r broblem yw, felly, does dim break, really, yn rygbi. Pan mae pethau yn wrong, mae'r games yn dod yn thick a fast. Ac wrth gwrs, dyn nhw'n colli llwyth o enwau wynebau i garfan Cymru, ond
rheini maen nhw yn colli, mae'n mynd i gael effaith arnyn nhw a'i gobeithio nhw bigo buddigoliaeth lan. A dydy Carfan ddim yn digon da. Mae'r gormod o'r chwaraewyr sy'n safon Super Rugby Cymru neu English Championship. Dyn nhw ddim yn cweit yn digon da i bod yn chwarae i tîm rhanbarth. Na, fi'n credu bod ti wedi taro'r hoelen ar ei phen fyna, a mae'n siomedig gweld mewn ffordd, achos dwi'n gwybod bod cefnogwyr y dreigiau'n selog ac yn frwdfrydig dros cefnogi rhanbarth ac ati, ond mae'n teimlo fel jyst bod nhw ddim yn... bod nhw'n mynd i gael y clod maen nhw'n heiddi felly am cefnogi tîm, achos does dim ffait i gael ar dechrau'r tymor, o'n i'n meddwl, o dim yn colli gemau, ond oedd y spark na, ble ti'n meddwl gallen nhw ennill un o'r gemau yna. Nawr mae'n twmlo fe bod hwnna wedi diflannu, a maen nhw bron o fod yn rowl o dysto, maen nhw jyst yn hapus i fynd trwy'r mosiwns a cael eu talu ar ddiwedd y tymor, diwedd yr wythnos, a ddim really datblygu o gwbl, sy'n drueni mewn ffordd, achos maen nhw'n heiddi gwell, ond jyst ddim yn digwydd ar hyn o bryd. Na, A wrth gwrs, fydden nhw unwaith eto yn chwarae penwythnos yma, ond mae'r dasg nawr, os na rwy'n drysto bron o fod amhosib, fi'n gallu cofio na beth yn union straen o'n wneud, ond gweddion wyrth dwi'n credu os unrhyw o beth. A dwi'n dibynnu ar canlyniadau eraill eto? Dwi'n yn cofio. A di'r dreigiau nawr yn dibynnu ar canlyniadau eraill? Dwi'n meddwl bod nhw'n dal o fe cyfle, ond maen nhw'n gorfod fflio allan i O, deall. mae'n chwarae De Affrica, wrth gwrs. Chwarae yn altitude a chwarae ar haf yn yr hael ar nebyn y llewod. Llewod, ie, wrth gwrs. O, dwi'n mynd fath o metegol drysto, ond mae angen lot o lwc ar nhw. Tîm arall, gollodd yn anffodus o Gymru, oedd Gaerdydd allan yn Perpignan. Cyfle wedi colli fan hyn, Nick, ti'n meddwl i Dwi'n Gaerdydd? meddwl, oedd y gêm, rhyw stredig yn ei gwylio'r gêm, y talu am ei gwylio'r gêm. And just dim digon, just ddim quite digon da, efo cyfle, pan nhw'n cael cyfle, dim just allu troi i cais. Ond oedd bendant yn y gêm, ond fel dwi'n dweud, rhyw stredig mae Caerdydd yn weithiau a dyna beth sut nhw'n chwarae disadwn. O, ddim eitha dynol mewn ffordd, dwi'n ni'n sôn bod Ysgarles ti'n nôl i wario fel wnaethon nhw'r llunau, mae'r Dreigiau felly nôl i wario fel wnaethon nhw'r llunau, a Gaerdydd i ryw raddau hefyd mewn gêm arall le maen nhw ynddi, ond maen nhw'n ffeindio ffordd o golli o 7 pwynt. Nawr, cwpl o bethau wrth gwrs, Regan Grace yn neud i ymddangosiad cyntaf i Gaerdydd. Oedd rhai yn sôn a falle bydde fe'n bolto i beidio ddefnyddio term gwell am asgellwr mewn i garfan Cymru. A bod yn gwbl onest, dwi'n eitha falch bod e ddim na. Dwi'n credu bod mae'n chwaraewr da iawn, wrth gwrs, ond mae angen amser yno fe, mae angen iddo fe dod mewn i gyda'i dîm newydd, cyn mwyn i'n taflu mewn i garfan Cymru. O, beth o ti'n meddwl o'i ddeibiw dros y brifddinas? Dim llawer, really. Oedd yn cael llawer o bêl. A hefyd, oedd scrum Caerdydd cael chwalu, so mae'n anodd wedyn i'r datblygu gêm yn dydy. So, na. Dwi'n gorfod cael anaf, a oedd mynd off am chydig. So, gobeithio fe nhw'n gallu chwarae rwan, jyst yn canolbwyntio chwarae i Gaerdydd. Ond sicr, a dwi'n credu, dwi'n gobeithio bod e'n ffit i chwarae penwythnos yma, wrth gwrs, gêm adre Gaerdydd erbyn Connacht, a dwi'n cymryd fydd y dorf yn un reit mawr, yn ymwedig os byddwn nhw'n prospect o weld Regan Grace yn rhedeg allan o'r barcio o fe, ond ie, debyg iawn i'r Scarlets, os enillydd Gaerdydd, fe fydden nhw drwyddo i'r rownd yr 16 ola. Nawr, i orffen ar nodyn hapusach, sy'n mynd digwydd yn un aml mae'n rygbi yng Nghymru, ond buddigoliaeth dda, prynawn dydd... Routine ydy'r gair yn Saesneg yn dydi.
A ni disgwyl ni ennill, a ni sôn, a ni wedi cael y 5 pwynt, sgorio 5 cais. A di Newcastle ddim yn tîm gorau yn Lloegr, a tho ddim gyrru y tîm gorau nhw lawr, chwaith. Ond, fel dwi'n dweud, eitha hapus i'r ffordd ni gwylch wedi chwarae. Pob clod i Will Spencer sydd wedi dod i fewn am cyntundeb byr, a os yn ni cys arwyddol am mwy, cos mae'n big lump o'r ail reng yn dydi, a wneud y job. A dwi'n meddwl dwi'n gallu weld chydig bach mwy o siap yn y ffordd dyn ni ymysod efo Mark Jones rwan yn arwain fel coach. So dwi'n diddiorol i weld sut mae hwnna'n datblygu eto. Cytuno, dwi'n credu dyna'r peth yn dweud. Mae Mark Jones wedi cael 6 wythnos yn y swydd nawr, a mae fe'n edrych o bod ei stamp yn dechrau cael ei ddangos. Ond beth sy'n dda hefyd o safbwynt y gwelch yw buddugoliaeth arall. Maen nhw'n cadw'r momentum hyn, maen nhw wedi dechrau adeiladu yn y gyngred yn nawr yn Ewrop. Yn enwedig ar ôl y crysfa yna yn erbyn Montpellier, gallai di bod yn hawdd taflu'r tywel mewn a dweud newn ni ganolbwyntio ar yr URC. Ond na, fel ti'n dweud, dim y gwrthwynebwyr gorau, ond mae dal rhaid ti'n gwneud job a ti ond yn gallu chwarae beth sydd o flaen diw. Na, fel dwi'n cytuno, oedd e'n perfformiad, beth yw'r gair, fel proffesiynol gan y gwelch, a oedd e'n dangos bod nhw yn sicr yn prynu mewn hefyd, felly beth mae Mark Jones eisiau gwneud gyda'r rhanbarth hefyd. Ac hefyd dathlu y ffaith yn ei trwad am y round 4, round 16 am y trydydd flwyddyn. So mae hwnna rhywbeth dda, yndi. Yn sicr, achos dwi'n yn gwybod beth yw'r fan di Nick ar hyn, ond i fi, dylse rhanbarthau Cymru fod yn targedu y Challenge Cup fel rhywbeth i drial ennill, achos y gwir amdani yw, ar hyn o bryd, does dim un o'r rhanbarthau ni yn edrych yn agos o ennill y URC. Fi'n credu bod ni, fel hynny, byddwn ni'n ffodus o gael un tîm yn y play-offs, oedd yn cadw'r gobeithion yn fyw, ond y gwir amdani yw, byddai'r gwir ti'n gofod teithio i Munster, Leinster a o De Affrica wedyn credu, neu Glasgow, be bynnag yn y chwarae ffeinal, i ennill. So, oedd ddim lot o beth fyny. Ond mae'r ffaith bod ni nawr, un tîm gobeithio, 3 tîm yn y rownd yr 16 yn dangos bod ni'n gallu cystadlu ar y lefel yma, a bod ni'n gwthio mlaen nawr, felly i drial cael cwbl o tîmoedd yma yn y rownd yr 8 ola, semi-final, a wedyn pwy o wyr o fyny yn dweud. Ond na, llongyfarchiadau'r gwelch am wneud i trwyddo, a gobeithio gallu gorffen gyda bang yn y tournament y penwythnos ma nawr. Dwi eisiau mynd trwy geimiau i ti o'r mel beth i... Ni trwy'r geimiau, a dwi'n credu, maen nhw da fi fan hyn, os ddechreuwn ni nos Wener, fi'n credu bod Gaerdydd yn chwarae. Yn Caerdydd, ie. Mae Connacht wedi bod yn chwarae dda. So mae'n gêm anodd iawn. So bydd yn gêm diddiorol, a mae'n dibynnu sut mae'r Caerdydd yn chwarae mwy na Connacht i fi. Odi, mae Connacht, o edrych ar y tabl, mae Connacht di ennill i 3 gêm gyda pwynt bonus am hob un, so maen nhw'n rhedeg trwyddo'r grŵp gyda 15 pwynt. Gaerdydd yn drydydd gyda 7 pwynt. Mi ddylse fuddugoliaeth fod yn ddigon, ond buddugoliaeth gyda pwynt bonus yn sicrhau i lle nhw yn y rownd yr 16 ola. Fi'n credu bod Connacht yn mynd i ddod o tîm eitha cryf eisiau gorffen y grŵp heb golli, a falle mynd trwyddo'r grŵp da 4 bonus point win. Wedyn, fi'n credu mae Connacht eithau. Mae'n gêm agos. Typical o Gaerdydd, gêm agos. Dwi'n meddwl bydd Connacht mynd i targedu'r cwpan her rwan. So dwi'n disgwyl, dych chi'n deud, dwi'n disgwyl bod rhywun fel Fyndiaci chwarae, fi Hanson ddim yn chwarae ar ôl i sylwadau fe, na fi. Ond disgwyl dod ar tîm gorau sgen nhw,
sy'n ffit. Cytuno ti. Felly, Gaerdydd allan gobeithio'n ganlyniad eraill i fynd o'r plaid nhw i fynd trwy'r grŵp. Wedyn, wrth gwrs, prynawn dydd Sadwrn, mae'r gwelch sy'n wrth ei gyntaf, rhan Sadwrn credu, am 1 o'r gloch, allan yn Paw. Ni wedi gweld beth nath Paw i'r dreigiau, Nick. Wyt ti'n pryderu fod yr un peth yn mynd i ddigwydd i'r gwelch? Mae'n dibynnu sut fath o tîm mae Gwelch yn dewis, dwi'n meddwl. Ydyn ni'n mynd i targedu'r gêm, neu ydyn ni jyst mynd i trio cael pwynt, neu pwynt bonus, neu allan o'r gêm. Bydd yn ddiddorol i weld os di'r Jack Morgan fel enghraifft mynd i trafeilio i'r South West France. So gan i weld. Ond mae bob tîm o Ffranc efo pac mawr. A ti'n disgwyl a scrum da. Ond erbyn rwan, efo rai sydd wedi dod yn ôl, mae gobeithio bydd y Gwelch yn gallu ateb hwnna. Y mwy na wrach dreigiau. Ie, yn sicr, a dwi'n credu hefyd, fel ti'n sôn, mae'r ddau dîm yn eistedd yn eu tabl ar 10 pwynt yr un. Mae pwynt... mae'r ddau drwydd o'n barod, mae'r Dragons yn wario Lions. Wedyn, does dim byd rili ar y gêm, achos Montpellier yn chwarae Newcastle, maen nhw 4 pwynt mlaen, ti'n disgwyl Montpellier falle orffen y grŵp yn ddigiro. Wedyn, peth yw, fi credu, does dim byd ar gwelch i golli. Maen nhw ar bach o momentum. Ni'n sôn lot, ti'n sgwrs lot o sôn yn pêl drod am y new coach bounce ma. A mae'n twmlo fel bod yr un peth i digwydd yn y gwelch, fel bod y disappointment felly o'r cyhoeddiad bod Booth yn gadael o dechrau tymor, wedyn bod yn mynd yn hanner ffordd trwy'r tymor. Mae hwnna fel, mae Mark Jones yn cymryd drystod i dod o fel gwad newi, a bach o fresh air, bach o breath o fresh air i'r rhanbarth. Maen nhw fel bod nhw ar momentum. So dwi'n credu, falle wneud Mark Jones ddewis dîm reit gryf er mwyn Cadw y momentum. Cael momentum i fynd, ie, achos... Ac wrach hefyd meddwl am combination sy'n mynd i bod yn chwarae dydd a gêm nesaf yn ôl yn URC. Cos maen nhw'n gwybod pwy sy'n mynd rwan i'r Carfan Cymru. A wrach ddweud, dio fel enghraifft o Emwocyn ddim ar gael. So be os ni trio rhywun arall efo Kieran Williams yn canol? Ie, mae hwnna'n pwynt da, wrth gwrs, mae hwn yn gyfle neu na'n gwybod ennill neu colli diw'r canlyniad ddim yn mynd i effeithio'r dymor ar ymgyrch y gwerch yn Ewrop. Felly mae fe'n gyfle felly i wneud cwpl o newidiadau, ond yn sicr mae'n argoelion fod yn gêm dda, dwi'n credu, gyda'r gwerch yn eisiau cadw momentum a'i fynd. A Bizali, o'n i'n meddwl bod y dreigiau allan, dyn nhw ddim allan yn fathemategol. Na, ddim quite, na. Na, o'n i'n meddwl bod nhw. Felly, ymddeiriadau i gefnogwyr y dreigiau. Dyn nhw'n allan yn fathemategol, ond mae angen iddyn nhw giro'r llewod. Neu cael gêm gyfartal a bod y bod y dreigiau'n sgorio 4 cais, ond bod y llewod ddim. Nawr, yn bersonol, dwi ddim yn gweld yn digwydd, Nick. Mae'n flin dy fi wedi fi'n credu, mae hwn yw'r un cyniad dwi'n gallu dychmygu mae'r tîm ddim o Gymru fydd yn ennill. Na, a mae wrach yn mynd i fod yn reit drwg hefyd. Mae'r cyfle yma wrach yn mynd i fod yn dros 100 o pwyntiau. Odi, mae'n argoelio am fod yn brynawn hir y dreigiau. Diddorol gweld gyda'r holl gemau mae chwarae, anwedig bod nhw'n fod teithio di Affrica, pa fath o dîm, pa fath o garfan, ewn nhw gyda nhw am un gêm yn Affrica. Mae'n twmlo fel y gêm gweitha posib ar yr adeg gweitha posib hefyd i'r dreigiau yn ffodus. Felly dwi'n cymryd trenu felly dros y chwaraewyr fydd yn teithio allan achos dwi'n cymryd mae carfan reit i brofiad fydd tua mynd gyda fe allan i wario'r llewod. Dwi'n cytuno. A wedyn hefyd oedd Sadwrn yn gêm olau i rhanbarthau Cymru, y Scarlett adre i Fans, a yn syml, da pwy sy'n ennill,
fydd yn mynd allan o'r grŵp. Nawr, a'i gyntaf yma, achos fi'n... fi'n credu, bod Scarlett yn effernol erbyn Gloucester, a bod nhw'n cael chwalad erbyn Gloucester, dwi'n disgwyl rhyw fath o reaction. Gêm adre, gêm yn Ewrop, cyfle fynd trwyddo, dwi'n rhagweld y Scarlett yn ennill hon. Ddim yn gyfforddus, ond a wneud digon i grafu ffordd trwyddo i'r rownd yr 16. Byddai'n siomedig os na fydden nhw'n cyrraedd y rowndiau knockout o fan hyn, dewydau fel ni. A disgwyl nhw chwarae efo bobl fel Johnny Williams, Joe Roberts, wrach i dechrau lot mwy o brofiad yn y tîm. Yn sicr, ie. Dwi'n gweld e'n mynd at tîm i ennill y gêm yn hytrach at tîm arbrofol, achos oedd y free hit weekend diwetha, mae rhaid ennill y gêm yma. A dyna... Un peth, o tîm o Llydawr, dyri fan, ond wedyn gallu chwarae'r hen wlad yn hadwau ar alw dwywaith, achos mae'r car, dwi'n meddwl mae anthem nhw ar un alw. Odi, wrth gwrs. Rwy'n alawn dwi, wedyn drwy'r gweld os dorith y ddoi set o gefnogwyr mewn i ganu i anthem o'n geiriau gwahanol. Bydde hwnna'n rhywbeth reit hanesyddol dwi'n credu bethau hynny yn digwydd ym Mharc y Scarlett nos Sadwrn. Felly, a link bach da, ti'n fannig, felly arbwriadol neu beidion, wrth gwrs. Wythnos mae Warren Gatland wedi enwi i garfan ar gyfer pencampwriaethau y chwe gwlad a lot o hen wynebau nôl, Liam Williams, Fale Taw, i enwi dau, a lot o enwau cyfarwydd falle cael ei gadael mas. Gareth Anscombe ddim yn y garfan, a Max Llywelyn, prif sgoriwr yn y Galeg y Premiership, ddim yn cael ei gynnwys chwaith. Nick, ar y cyfan, beth yw dy argraffiadau di o'r garfan? Dwi ddim yn quite yn deall. Mae newid ffordd i fi, mae'n mynd i chwarae bob cyfres. A dewisiadau ddim yn gwneud lot o'r sens i fi, fel ni sôn cyn i ni ddechrau recordio. A be mae'n deud hefyd, mae'n contradictory. Mae'n sôn am Anscombe, wrach bod yn rhy hen am yr cwpan y byd nesaf, cytuno. Ond mae wedi dewis Liam Williams, sy'n un oed. A just quite ddim yn deall y ffordd mae'n mynd at hwn yn gwbl. Mae wastad wedi bod rhywun sy'n dweud, dwi'n cefnogwr o Gaerdydd a dwi'n meddwl mae person A i fod should be in the team, yn y carfan. So mae hwnna'n wastad yn digwydd. Ond, fel ni dweud, dwi ddim yn quite yn deall mae'r ffordd, dim jyst fo, y tîm o'r mynd at y dewisiadau. Na, dwi'n cytuno ti. Mae fe i weld yn dîm sy'n rhyw fath o all over the shop, really. Mae fe'n anghyson felly yn ei ddewisiadau. Mae'n ambell i chwaraewr, dwi'n hapus iawn i weld Dan Edwards o'r gwelch yn un. O'n i'n meddwl felly bydde fe wedi bod yn hlwm a popeth cyn nawr, ond ddim wedi bod yn rhan, wel, ddim wedi cael ei chwarae'n gyson i gymryd yn hyn. Dwi'n falch i weld yna. Diffyg Rhys 30, ond Ben Thomas yw'r opsiwn arall amlwg, ond ar ôl Ben Thomas a Dan Edwards, mae'n crafu pen am beth i pwy fydd yn chwarae yn y Rhys 30 wedyn. Y propen tin yn arddol arall, felly ni'n stryglan ar hyn o bryd, a Will Griff John yn cael ei gynnwys yn chwarae Gaerdydd yn fe hunan yn ei, wel, the autumn of his career fydden nhw'n gweud yn Saesneg. Ond wedyn Cam Wynette oedd yn ever-present llynau. Fi'n gwybod falle dwi'n mynd i chwarae ar ei orau yn ddiweddar, ond wyt ti'n synnu bod e ddim yn y garfan? Wel, un peth i'n meddwl chydig bach am Cam Wynette. Dwi ddim yn gwybod os efo digon o'r colymdau just i bod yn top-notch. A di ddim yn boi powerus, nac di. So, pan mae'n neud ar hanner bwlch, di ddim quite digon cloi i sgorio neu neud ar half gap
i fewn i'r full break. So dyna pan wrach sydd tu ôl i hwnna. A dwi'n meddwl pwy bynnag Tom Rogers neu pwy bynnag sy'n chwarae fel Liam Williams, dwi'n disgwyl dechrau. Efo Tom Rogers, dyna beth i tu ôl i hwnna. A hefyd, y newidiadau wedi, y reolau wedi newid, sori, efo'r shadowing, y cysgod i person sy'n dod trwad am neidio am y pêl. So, wrach mae eisiau rhywun fel Rogers neu Liam Williams, neu wrach mi, y boi newydd, rhywun sy'n gallu ennill y pêl yn yr awyr. Ti'n sôn am mi fyna oedd yn bach o sioc i fi bod e wedi cael ei gynnwys yn y garfan môr gynnar. Fi'n credu mae wedi gwneud argraff da ar y Scarlett, a fi'n credu os un esiampl bod yr SRC yn gweithio, wel mi yw hynny, achos yn amlwg nath e ddechrau'r tymor yn y Scarlett, achos anafiadau cael ei ollwng i fynd lawr i chwarae'r SRC, anafiadau yn cael ei alw nôl fyny i'r Scarlett, a nawr mae fe'n yn syrenu yn y tîm hynny. Wedyn mae'n dangos bod y system allan yn gweithio. Na, chwarae teg fe, braf iawn gweld un. Ie, chwarae teg efo. Wedi cymryd y cyfle. A mae'n dangos, fel ydych chi'n dweud, mae'n dangos, man off i chwarae tîm Cymru. Mae gen ti sy'n chwarae eitha dda, mae gen ti cyfle i fod yn y carfan am y cyfres nesaf. Dyna'r peth yn dweud. Dwi ddim yn siŵr os geith ei gapio yn y chwe glad, ond felly dim ond cael ei gynnwys i fod yn rhan o'r mix fydd e, ond yn sicr hynod o falch o weld yn cael ei wobrwyo am ei berfformiadau cryf dros yr wythnos diwethaf. Be ydych chi'n meddwl sy'n tu ôl i'r plymty i beidio bod yn yr carfan? Wel, dwi'n deimlo lle bod plymty mewn lle reit galed bod e yn cael ei chop and change o lle ym mha safle mae fe'n chwarae a ble yn union maen nhw'n gweld yn chwarae yn Crys Cymru. A ar hyn o bryd, dyw e ddim yn nailed on am ddim un o'r 3 crys. Fi'n credu mae fe'n opsiwn fel 8, mae fe'n opsiwn fel 6, a'n amlwg mae fe'n neidiwr ychwanegol yn y line-out, ond dwi'n mynd gweld e yn first choice yn ddim un o'r crysau ar hyn o bryd. Ond wedyn, weithiau mae cael eich dropo fel un yn pyn eich i reacto mewn un o ddoi ffordd. Wedyn gobeithio fydd Plymsy'n gweld hwn fel, dim setback, ond fel, project reset bach, cyfle i fi fynd nôl a gweithio ambell i beth gyda Scarlett. A wedyn gobeithio fyddai'n y ffram tŵr fynd o'r haf. Yna rai pethau i glanhau yn y gêm o'n dwi. Os. Yn bendant. Yn sicr, os. Wedyn gobeithio fydd edrych yn gweld hwn fel, mae beth sy'n angen fi weithio, mae beth sy'n fi gael allan o'n gêm i sicrhau bod nhw'n methu peido newis i dros Cymru. Achos dyna'r peth. Fi'n credu mae'n chwaraewr da iawn, mae'n chwaraewr rhyngwladol, ond mae angen ddo weithio ar ambell i agwedd o'i gemau i sicrhau fod e'n dod nôl mewn i'r mix dros y misoedd nesaf yma. A dwi'n meddwl dyna beth i'r neges mae wedi cael nôl gen y fforwydd. Dweud, wel, mae rhaid i canolbwyntio i gwella hwn, peidio rhoi gormod o penalties i ffwrdd. Mae gen ti talent yn bendant. A dyna'r gobeith yn dweud, fel bod Gatlan neu bod rhywun o'r tîm wedi falle cysylltu gyda'r chwaraewyr yma oedd yn agos neu wedi gobeithio mewn rhan o'r garfan, reit. O ti bron o fod na, ond dyma beth sy'n angen ti weithio nhw. A bod nhw yn wedyn cael y neges hynny drosto. Hytrach a bod chwaraewyr yn cael ei gadw. A mae'n siŵr i fod anifadau hefyd, so wrach maen nhw'n dod i fewn i'r carfan cyn diwedd y cyfres. Wel, dyna'r peth yn wedi. Dyw'r gystadleuaeth ddim yn dechrau yn bythefnos arall wedyn. Pwy o wyr, felly fel ti'n sôn, bydd yna anafiadau. Diri cyn hynny ni'n aml yn gweld gyda Cymru bod chwaraewyr yn dioddau anafiadau. Fel arfer ar y diwrnod cyntaf yn y feil. Wel, odi, ie. A mae hwnna'n bod arall, a mae hwnna'n rant arall. Neu ond ti'n iawn, ni'n gweld lot o'n chwaraewyr ni felly yn dioddau anafiadau unwaith maen nhw'n mynd at y garfan a dechrau hyfforddi, ond gobeithio mae dim dyna fydd yr achos eleni. Ond ar ôl gweld y garfan, wyt ti'n edrych mlaen i'r gystadleuaeth?
Dwi'n teimlo y gêm mawr i ni yw yr Eidal yn Rhufain. Uh, a ar ôl hynny, os dyn ni ennill hwnna, wrach mynd i gael cyfle wedyn yn erbyn Lloegr yn Caerdydd. A wrach ar Alban, dwi ddal yn meddwl ar Alban sy'n mor dda mae bobl yn dweud. Mae Ffranc a Iwerddon yn tîm gorau yn bendant yn y chwe gwlad i fi. A rhwng nhw, dwi'n disgwyl fod pwy bynnag sy'n mynd i ennill wedi bod y gêm yn erbyn Iwerddon yn erbyn Ffranc. O, sicr, dwi'n cytuno ar y ti. A dwi'n credu, fydd yr Eidal oddi cartre ddim yn hawdd, ond mae'n gêm dylsen ni dargedu. A fel ti'n dweud, os ti yn ennill yr un gêm na, mae'r knock-on effect wedyn, mae'n gallu cael ar y garfan yn dweud. Dyna, a yn wedyn chwarae'r Eidal ar yr ail benwthnos. Dwi'n credu petai ni'n gallu pigo buddigoliaeth lan fyny. Y momentum, mae agwedd y chwaraewyr, mae'r mentality gyd yn newid, achos i lot o'r chwaraewyr yma, dwi'n wedi ennill gêm mewn Crys Cymru, mewn rhan o'r garfan Cymru wedyn, mae'n gyfle mawr really, i gael yr hwdw na bant, a wedyn pwy a wyr beth aw o hynny, ond sicr ennill yn Reidal a wedyn targedu Lloegr adre. Dwi'n credu fydd Iwerddon adre. Athyn nhw'n hintio ddoe hefyd, mae rhywun sy'n di ymuno y tîm reoli ath y sôn, so dwi'n gwybod be a pwy. Ond gobeithio cyhoeddi rhywbeth cyn diwedd yr wythnos. Diddorol, mae hwnna'n rhywbeth i ni aros mlaen i weld a gewn ni siŵr bod ni'n cael ar ein gwefannau cymdeithasol ni, pam fod ni'n gweld y newyddion hynny'n torri. Pwt o rygbi ychwanegol, gyda ni wythnos diwetha, Nic. Wythnos diwetha? Y tîm dan 18 yn chwarae erbyn yr Academies. Tîm o dan 20, athyn nhw chwarae tîm o dan 20 yn erbyn tîm. A dwi'n meddwl mae'r ffordd mae Cymru wedi paratoi rwan am under 20s 6 wlad rwan, sy'n hollol wahanol sy'n wedi gwneud o'r blaen. Maen nhw trio'r yn bendant bod yn barod am y cystadleuaeth. A dwi'n meddwl hwnna rhywbeth dda, cos mae'n cam mawr yn ffordd i'r chwaraewyr datblygu. So dwi'n gobeithio fydd ni cael eitha llwyddiannus a gobeithio wneud ennill bendant y geimiau yn Cymru a gobeithio wneud yn dda o ddigartref. Yn sicr, a un beth dwi'n teimlo am y tîm dan 20 bob blwyddyn yw achos bod nhw'n chwarae cyn lleiad o rygbi rheolaidd falle ar y lefel ucha, mae'n teimlo fel bod nhw'n cymryd 3-4 wythnos i gynhysu fyny i'r her o'r chwe gwlad. Wedyn gobeithio yn chwarae'r Academies fel un, a'n cael test da iawn, dyn ni'n meddwl, erbyn y tîm yr Academies, bydd y tîm dan 20 yn hit the ground running, oedd nhw'n dechrau'r tournament yn gryf, a byddwn nhw'n adeiladu felly o hwn nawr am ymlaen i'r gystadleuaeth gyfan. Dwi'n meddwl mae'r ail gêm penwythnos yma rwan yn Llanymddyfri. A so bydd cyfle arall i nhw'r paratoi. Ond sicr, a dyna ni eisiau gweld yw'r gymaint o gyfleoedd o posib i'r chwaraewyr mewn chwarae ar y lefel le maen nhw'n gallu bod yn gystadleuol gyda'i gilydd fel carfan cyn bod nhw'n mynd ymlaen i chwarae yn y chwe gwlad. Os unrhyw beth ychwanegol, ti'n gwneud coffeti ychwanegu cyn mynd? Just i dweud mae cyfres tîm o dan 18 wedi dechrau. Ath Caerdydd curo y gogs, rygbi goglu Cymru yn Parc yr Arfe, a gwylch curo dreigiau yn Ystrad Mynach. So mae'n rhan o'r development route, mae hwnna'n pwysig hefyd yn dydi. Yn sicr o di, achos beth sydd angen i'n wneud yw ffeindio ser o dyfodol nawr, a bod ni'n gallu paratoi nhw yn barod ar gyfer chwarae rygbi ar y lefel ucha. A ni wastad cael gemau da cystadleuol yn yr eirgyd yna hefyd, achos mae'r
bragging rights dros i cyfoedion o bob rhan o Gymru yn help mawr. Dwi'n meddwl mae Llanymdyfri yn chwarae yn rygbi Cymru yn erbyn Pontypool dydd Sadwrn hefyd. O, reit, oce, felly gêm bach ychwanegol fyna. As dyna'r oll, fe newn ni, diolch yn fawr iawn i chi gyd am wrando. Nick, diolch yn fawr iawn i ti unwaith eto am ymuno gyda fi. Pob lwc i'r rhanbarthau, pob lwc i bawb sy'n chwarae rygbi dros y penwythnos. A fe fyddwn ni yn ôl gyda chi wythnos nesaf hyd yn oed, yn gobeithio bod o leia 3 tîm o Gymru trwyddo'r knockouts yn rygbi, cwpan her Ewrop. Ia, gobeithio wir. Gwych. Diolch yn fawr i ti, Nick, a diolch yn fawr i chi'n wrando. Oce, Hwyl ta nawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.